Welcome back. Genau. In dem Raum war's ja, glaub ich, ne? Mit der Leiter. Die Tasche, die geheimnisvolle Tasche. Was wird da wohl drin sein? Ein Zettel, wo drauf steht, Sie können dieses Objekt jetzt nicht tragen. Is doch wurscht, die Tasche braucht ma bloß. Ja, ja. Braucht ma bloß. Das war jetzt nur die Schiene, die Tasche hat zwei Plätze. Schaut so groß aus. Das ist eine 16:9 Tasche. Es liegt wahrscheinlich daran, weil wir auf dem Widescreen spielen. Das zieht sich ein bisschen auseinander. Es schaut ursprünglich so aus, wie auf dem Laptop. Also ein paar Rätsel haben sie schon richtig schön gemacht. Tja. Ja, das meine ich jetzt nicht, aber es gibt später im Spiel kommen noch richtig coole Rätsel. Aber es kommen auch ein paar Rätsel, wo du denkst, ah. Das ist doch das kreiselige Messer. Gespannt, wie lange das wir brauchen. Du musst noch 6 Stunden schaffen. Puh. Wo müssen wir denn hin? Magnetkarte. Außen und rechts, gell. Zum Zug, zum Dings, der Bums dafür. Da ich vielleicht ein bisschen. Was liegt denn alles an Items rum? Ja, da oben halt die ganzen Pflanzen und so. Ja, schaust du mal schnell auf der Karte, wie viel das insgesamt sind, weil ich glaub, das ist bloß die. Ja, zwei Slots frei für die zwei gemischten Kräuter und die halt auch noch frei. Ja, den Dings, den Enterhaken kannst du ablegen. Den Enterhaken kannst du ablegen. Ja. Das werden wir weggehauen. Ja, dann haben wir uns das schnell. Da sind Kräuter drin. Gesundheit. Leiter aufgekraxeln. Was das für ein Bass hat. Subwoofer. Heilung Spray, das fällt so raus, oder? Ja. Bei den Kräutern weiß ich es nicht sicher. Ich weiß bloß, dass, wie ich es letztes Mal gespielt hab, da hab ich die Kräuter liegen lassen und die sind nicht rausgekommen. Das kannst du liegen lassen. Schau mal auf Karten, was so allgemein so itemsmäßig rumliegt. Vorne im Zugführerhaus, Häusl da, da liegen ja auch noch Kräuter. Okay. Was liegt denn da alles? Ich check's nicht, was muss ich drücken, jetzt fix? R1 für die Karte. Ah, jetzt, ja. Und dann X. Molotow. Ja, die müssen noch als Molotow-Cocktails vielleicht noch mitnehmen. Ja. Ist eh schon in der Nähe liegen. Weil die sind nämlich wichtiger, wie sie ausschauen. Das hab ich erst im letzten Drittel Hab ich erst rausgefunden, was das mit Molotow-Cocktails braucht. Ich hab's einfach mal gemischt, dann hab ich's mal gegen en Zombie eingesetzt und dann hab ich gedacht, nö, was geht denn der Schmarrn? Und dann hab ich halt weiter überlegt, die Molotow-Cocktails müssen ja für irgendwas gut sein. Und das sind sie. Das scheiß Messer da, ey. Vielleicht im untersten Stock mal schauen, was da noch alles rumschlacht. Im untersten Stock. Bist du jetzt dort oben, oder? Ja, genau. Das sind nicht so viel, gell? Der hat normalerweise alles dann vom Zug liegen bleiben. Passt. Passt, passt. So wie sich die Deutsche Bahn auch mal leisten darf. Jetzt stehen die schon wieder auf. Ja, die also. Drauf geschissen. Aber vielleicht, wenn ich nochmal ein Let's Play mach, oder vielleicht mir, vielleicht einmal ein Headset kaufen, dass ich ein gescheites Mikrofon hab. Es ist jetzt ein bisschen blecher noch mit dem Mikrofon im Raum, aber mei, nobody's perfect. Ich hab auch Let's Plays gesehen, wo mit der Kamera abgefilmt worden sind vom Fernseher. Also das ist aber wirklich kacke. Ja, wenigstens eine gescheite Bildqualität. Was soll der Scheiß jetzt hier? Karte benutzen? Ja. Na, jetzt geht sie schon wieder. Zack. Du kannst mit dem rechten Analog kurz den Wickert wegbewegen. Ja? Oder doch der Billy? Ja. Du musst verwenden. Deswegen ist nicht gegangen. Weil es schäckig ist. Jetzt. So, benannt. Diese Karte brauche ich nicht mehr wegwerfen. Da ist nicht mehr alles mit, wir haben ja nur Inventar Plätze. This is Delta Team, this is Delta Team. We have gained control of the train. Over. Understood. This does not make any sense. How was the T-virus leaked? And why did it contaminate both the lab and the mansion, as well as a train almost 3 miles away? That's irrelevant. We must make sure no knowledge of this gets out. Destroy the train. Completely. How far away are you from the nearest branch line? About 10 minutes, Duke. What happened? Tja. Und wir gehen trotzdem raus. Ja. So, wir gehen immer schneller. Sagt das Kleine zu ihm, oder? Ja, so, jetzt dann eh noch bald fertig. Oder war schon über eine Stunde da, gell? The train will have to derail or crash. Das ist total easy, das Rätsel. Ja, eigentlich schon. I gotta stop this thing. mit dem Tablet dann de Finger frei. Ja, da dreppelt grad da los. Aber dann irgendwie noch weiter, weißt du? I'll go over to the back deck and manipulate the control panel for the brake. Then you apply the brake from here, okay? All right. Billy. What? Be careful. Yeah. Jetzt macht sie sich schon Sorgen, vor allem wollt sie nur erschießen, gell? So sind's die Frauen. So sind's. Passt auf, Leut. So läuft es heutzutage. Ah, mit Munition. Ja, anklicken, anklicken, die Munition. Ja, ich kann aber nicht wechseln, Mann. Na, geht jetzt nicht. Klick die Munition einfach an. Welche denn? Die, wo da drunten liegt. Raus! Ach, da ist eine, ja. Ja. Ah, da. Ich hab gedacht, da waren Kräuter drinnen, weil mir täuscht, das ist Munition. Na gut. Ja, sag mal, dass da noch Kräuter waren. Guck, ja. Oder vielleicht ist das wieder so eine Zufallsgenerator-Geschichte. Normalerweise, wenn man so die Zeit so anschaut, darf man's noch in dem Part schaffen. Okay. Und dann übernehm ich einmal. Für ein paar Minütchen. Lauf, Forrest, lauf! Ich weiß nicht, ich hab mich lieber einmal beißen lassen. Das halt der Billy schon aus. Aber Munition ist, glaub ich, auf normal ist das schon rar gesät, wie. Das geht schon. Ich darf jetzt auch mit der Pistole fertig machen. Zwei Schuss brauch ich mit dem Punker, ey. Boah, das wär übel, ja. Das ist ein Jagdgewehr, oder? Ja, stimmt, ja. Jagdgewehr. Aber trotzdem soll da mehr gehen. Ja. Irgendwie läuft die Zeit bei der Aufnahme anders wie bei. Lauf einfach weiter. Der bestimmt, wenn der Zug sich da rennt. Ich glaub, ich mach noch den Schnitt doch vorher schon, bevor du bei der Tür rausgehst. Oder dann beim Rätsel, oder was weiß ich schon. Auf alle Fälle muss ich in einer Minute einen Schnitt machen. Das heißt zwar bei YouTube, die Videos dürfen länger wie 15 Minuten sein, aber das ist dann irgendwie so ganz blöd. Was raus, zum Beispiel den Weg dafür. Nein, aber das wär mir eben ersparen, das umeinander Geschnipsel, weißt? Ja. Das ist bei dem Rätsel ist, glaub ich, ich mach das immer, ich glaub, Billy, I've engaged the control device for the brake. Neun und dann nur noch drei, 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 drei. Das ist am einfachsten. Und bei ihrer jetzt halt 8, 1, 9, 9, 9, 9. Ich glaub schon, ja. Bei ihrer muss jetzt 81 sein. Ja. 8, 1, Der Rest Neiner. Na, scheiße, jetzt kann ich keinen Schnitt machen. Scheiß drauf. Werd schon gehen. Schneid das Foto raus. Ich stell mir grad die Frage, ob der Zug wieder ganz normal weitergefahren war, wenn nicht, ob das nicht genau das Gleiche war. Ob der da reingefahren war. Willkommen im Lokschuppen. So. Wenn ich gewusst hätt, dass es so lang geht, dann hätt ich jetzt einen Schnitt gemacht. Meine Fresse. So, dann übernimm ich jetzt einmal. Ab dem nächsten Part dann. Rebecca. Das labert ziemlich schnell noch. I'm here. Are you all right? Hey, you managed to stop the train. Yes, we managed. We have to find a way out. Pass auf, es sind ein Haufen Zombies jetzt, gell? So, und somit mach ich jetzt einen Schnitt.